warahmatullahi wabarakatuh. Mancing lagi guys. Masih nunggu alat mancingnya masih dibawa teman-teman. Oke, bagaimana keselamnya langsung saja. Kecetean tuh. Wah, jelas. Ya, mantap. Laris. Kumpulnya nih. Dapat satu. Ribet. Ayo. Ganu ban piye entek tak kayu. Aduh. Kelihatannya tidak jadi dapat. Ayo, dengan situasinya yang tenang. Ayo. Tas tepo. Tulinan ah. Tulinan.
Bon. Bon. Langsung patin tuh. Orang boleh kawan tuh. Tuh, kelem Bon. Sithik Bon. Nyantol Bon. Nyantol iwak. Tuh, Bon. Kena angin. Gabusnya kena angin. Ayo. Kelem. Bon. Sih. Belas aku cekal. Kapan gabus? Kayak bisa ngelem nang gabus ya. Loh, Bon. Aduh. Bisa nih ya kena. Tuh. Aduh. Masak. Udah kan? Ada. Cacing itu cilik ya, cacing ini. Lemangnya nih gede-gede. Ya Pak, begini Pak. Mereka. Siap Bon. Acang-acang erem. Manteng yuk. Iwak. Tuh, iwak. Ketok kok. Lega. Gir. Apa, Mbak? Kejeran gak ada apa dia? Cium-cium baik lah. Ya, nyantol. Gue nak nyantol ini. Ya, jelas nyantol ini. Berat. Ayo. Entek tau Bon, kandan. Ndekne sithik gabuse. Enggak. Jawa. Jadi gak sampai kelem nemen kan gua. Gak sampai kelem nemen gabuse. Wis iku wis gondol. Ayo wis. Oleh. Wah. Wah. Oh, lho, Bon. Oh. Aduh, entek, Bon. Wis entek makane. Dapat 2.
Ayo. Es. Hasilnya lumayan besar, 5 kilo. Hasilnya guys lumayan. Tarian munggah sih. Satu jam dapat 2 nila. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.